สิ่งแรกที่สุดขอแสดงความยินดีในการที่ท่านทั้งหลายมาแสวงหาความรู้ในทางธรรมะเพื่อ ประกอบกิจกรรมในหน้าที่ในชีวิตในการงานของท่านให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป First of all, we'd like to express our delight that you have come here in search of knowledge about Dhamma so that you can use it in your activities, your duties, and the work of your life so that you will develop and progress continually. ท่านมาเพื่อศึกษาพระพุทธศาสนาแล้วก็ฝึกการปฏิบัติเพื่อให้ได้รับประโยชน์ตามหลักแห่งการศึกษานั้นมันมีเป็นสองเรื่องสองตอนอยู่คือว่าท่านจะต้องศึกษาให้รู้เรื่องแล้วท่านก็ปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลตามนั้น You've come here for basically two things. First of all, to study about Buddhism, and then second, to learn how to put that understanding into practice. Both of these need to be done together. We have to understand what it's all about, and then we have to know how to put it into action so that we can actually benefit from it in our lives. ที่นี่มันมีเรื่องที่สำคัญเรื่องแรกที่เราจะต้องรู้จักแต่แล้วก็ไม่ค่อยได้รู้จักจะเป็นเพราะเหตุไหนก็พูดยากเรายังไม่ได้รู้จักสิ่งแรกที่เราควรจะรู้จักซึ่งจะได้กล่าวกันในวันนี้ There's something important that we ought to know about before we begin. However, hardly anybody knows about this thing. The reasons for this are hard to describe, but it's a fact that we don't really know much about the first thing that we ought to know. This is what we'll be talking about. สิ่งนั้นพระพุทธเจ้าท่านเรียกมันว่าอาธิพรหมจรรย์คือจุดตั้งต้นแห่งการปฏิบัติธรรม The Buddha himself called this the Ati Pramajana, which means the starting point of spiritual practice. แล้วมันยังประหลาดที่ว่าสิ่งนั้นกลายเป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงที่สำคัญที่สุดที่จะต้องรู้จักให้ได้เป็นสิ่งแรก And something strange and wonderful is that this point then becomes a Buddha, another Buddha that we need to study and understand thoroughly. ต้องขออภัยที่จะพูด ตรงๆหรือมันค่อนข้างจะหยาบคายว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่ฝรั่งยังไม่รู้จัก Excuse us for speaking straightforward and maybe even a little bit rudely.
but we must say that this is the Buddha that the Farang, the Europeans don't know yet. ท่านอ่านท่านศึกษาท่านเรียนกันแต่พระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคล เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์อย่างที่ท่านอ่านท่านเรียนในหนังสือต่างๆเป็นบุคคลคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นในอินเดียแล้วก็ได้สอนแล้วก็ได้นิพพานพระพุทธเจ้าองค์นี้เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ The Buddha that you have read about or studied about is merely a person in history. The only Buddha that you know about is this historical person who was born in India, lived for 80 years and then passed away. This is the only Buddha that the foreigners know about. แต่พระพุทธเจ้าองค์ที่เราจะกล่าวถึงนี่ไม่อยู่ในประวัติศาสตร์หรืออยู่นอกประวัติศาสตร์ฟังดูเข้าใจยากที่ว่าอยู่นอกประวัติศาสตร์ก็เพราะว่าเราไม่นับเข้ามาในประวัติศาสตร์เราไม่นับเนื่องเข้ามาในประวัติศาสตร์เราเปิดดูประวัติศาสตร์มันไม่มีพระพุทธเจ้าองค์นี้จึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าที่นอกประวัติศาสตร์ This Buddha that we're talking about is not within history. We could say this Buddha is outside of history. When we say he's outside of history, we mean that this Buddha can't be contained in history, or if you look through all the history books, you'll never find this particular Buddha. เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เราจะต้องทราบถึงพระพุทธภาษิตที่ท่านตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นธรรมะนะผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉัน To understand this point, it helps to pay attention to one thing the Buddha said. At one point he said that whoever sees the Dhamma sees me. Whoever sees me sees the Dhamma. And then he said later that whoever sees paticca samuppada sees the Dhamma. Whoever sees the Dhamma sees me. ทีนี้มดคืออะไรเป็นปฏิจจสมุปบาทอะไรเป็นปฏิจจสมุปบาท ก็คือกฎของการที่ความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรและความทุกข์อาจจะดับลงไปอย่างไรนี่กฎเกณฑ์ที่ว่าความทุกข์จะเกิดขึ้นมาอย่างไรความทุกข์จะดับลงไปอย่างไรอันนั้นเรียกว่ากฎปฏิจจสมุปบาท So what is this paticca samuppada or dependent origination, which when seen is the same as seeing the real Buddha? This dependent origination is the natural law of how dukkha arises and then how it can be quenched. This law about the arising and then the quenching of dukkha, this is called paticca samuppada or dependent origination. นอกจากจะเป็นกฎที่มีอยู่แล้วเรายังจะต้องเห็นอาการกิริยาอาการที่แสดงออก
เป็นอาการว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับลงไปอย่างไรนี่เรียกว่าอาการของปฏิจจสมุปบาท In addition to knowing that there is such a law, we also must see its conditions or the way it manifests. We need to see the conditions or manifestations of the arising of dukkha and then the quenching of dukkha. ที่เซ็นเตอร์ของเราที่ท่านทั้งหลายเข้าไปฝึกเข้าไปอาศัยเพื่อฝึกนั้นเราจึงมีหลักการที่ว่าสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทก่อนท่านเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วเราจึงสอนปฏิบัติอานาปานสติเพื่อเราสามารถปฏิบัติได้ตามกฎของปฏิจจสมุปบาทมันยังมีเป็นสองเรื่องรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและปฏิบัติอานาปานสติเพื่อเอาผลแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้น At our center across the highway where you have gone for training, we have a basic principle that we teach dependent origination first before practicing mindfulness with breathing meditation. It's important to understand dependent origination. Then we'll be able to practice mindfulness with breathing in order to practice correctly according to the law of dependent origination. So we begin with studying this law of paticca samuppada. อาตมาขอร้องให้ท่านทั้งหลายสนใจที่สุดพยายามที่สุดที่จะเข้าใจในเรื่องปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นจุดตั้งต้น So I ask all of you to be very interested in this and to try your best to understand this thing which is the starting point of spiritual practice. ด้วยเหตุนี้แหละเราจึงเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้จัก This is the reason why we call this the first thing that we must know, the first thing that one must know. ในที่นี้มันก็มีข้อที่จะต้องพูดเลยไปถึงว่าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าสิ่งนี้เป็นพระพุทธเจ้าที่ท่านยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าองค์ที่ท่านยังไม่รู้จัก So we go and say that this is the Buddha that you still don't know. This is the Buddha that you all don't know yet. ที่พูดเป็นพระพุทธเจ้านี่มันก็คล้ายกับวิธีพูดอย่างอุปมาแต่มันไม่ใช่อุปมามันไม่ใช่อุปมามันเป็นตัวความจริง เราจะต้องรู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์นั้นยังไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระพุทธเจ้าพระองค์จริงอยู่นอกประวัติศาสตร์และเป็นนิรันดร This way of speaking may sound metaphorical, but this Buddha is not a metaphor. It's real. This is the real Buddha. The Buddha that you already know about, that isn't the real Buddha. The historical Buddha isn't the real one. The real Buddha is outside of history. The real Buddha is eternal. พระพุทธเจ้า
ในฐานะที่เป็นบุคคลมันก็อย่างหนึ่งแล้วพระพุทธเจ้าที่ไม่ใช่บุคคลแต่ว่าเป็นกฎของธรรมชาตินี่มันอีกอย่างหนึ่งมันคนละอย่างอย่างไหนมีความสำคัญท่านศึกษาแล้วก็จะรู้ได้เองเราจะต้องรู้จักพระพุทธเจ้าอย่างไม่ใช่บุคคลอย่างเป็นนิรันดรพระพุทธเจ้าองค์นั้นมีอยู่นิรันดรไม่เกิดขึ้นไม่ตรัสรู้ไม่นิพพานไม่อะไรหมดมีอยู่เป็นนิรันดรเป็นสิ่งที่ประหลาดที่ว่ามันไม่ต้องเกิดไม่ต้องดับมันมีอยู่เป็นนิรันดรเราจะรู้จักพระพุทธเจ้านอกประวัติศาสตร์นี่โดยที่พระพุทธเจ้าองค์ในประวัติศาสตร์นี่ช่วยบอกให้ One Buddha is the historical Buddha, an individual, a person. The other Buddha is outside of history and is neither an individual nor a person. Which of these, the personal Buddha or the impersonal Buddha, is more important? You'll find out for yourself if you study these matters. You'll see that the Buddha that is outside of history, the eternal Buddha, is the one that really matters. But then the historical Buddha, the individual Buddha, can tell us, can point to the real Buddha that is outside of history, that is impersonal, this law that is outside of history. กล่าวอย่างสั้นๆที่สุดก็ว่าพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์เคยสอนให้เรารู้จักพระพุทธเจ้าที่อยู่นอกประวัติศาสตร์หรือนิรันดร Or to put it more briefly, the historical Buddha will teach us about the Buddha outside of history, the eternal Buddha. อยากจะขอยืมคำหรือหลักการของฝ่ายมหายานมาบอกกล่าวให้ท่านทั้งหลายทราบเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ได้โดยง่าย I'd like to borrow some words or a principle from the Mahayana Buddhists to tell you so that you'll understand this matter easily. ทางมหายานเขามีอาทิพุทธะคือพุทธะองค์แรกองค์ตั้งต้นที่สุดมีอาทิพุทธะ และจากอาทิพุทธะก็มีทยานีพุทธะชานีพุทธะคือพระพุทธเจ้าที่เกิดมาจากฌานของอาทิพุทธะแล้วก็มีมานุสีพุทธะคือพระพุทธเจ้าอย่างบุคคลนี่ออกมาจากพระพุทธเจ้าทยานีพุทธะอาทิพุทธะทีแรกก็คือกฎหรือสิ่งที่ต้องเกิดกฎเกิดเป็นกฎขึ้นมานัทยานีพุทธะก็หมายถึงมีกฎกำกับอยู่ว่าทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้ดับทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้เป็นกฎตายตัวเป็นนิรันดรเป็นตัวกฎที่ครอบงำจักรวาลแล้วพระพุทธเจ้าอย่างมนุษย์เนี่ยช่วยบอกให้เรารู้จักกฎอันนี้หรือพระพุทธเจ้าที่ไม่ใช่บุคคลที่เป็นนิรันดร
In Mahayana, they speak of an Ati Buddha, an Ati Buddha. This is the original, the primal Buddha. And then from the Ati Buddha, there arises the Dhyani Buddha, the Buddha that comes from deep concentration, or from the absorption of the Ati Buddha. And then from this Dhyani Buddha, there comes the Manutsi Buddha, the Buddha that is a human being in history. The Ati Buddha is the Dhamma, the natural law, which is eternal. From that, through deep concentration, through dhyana or jhana, it is known that this is how dukkha occurs, this is how dukkha quenches. This basic law of the universe is understood as Dhyani Buddha. And then the Manutsi Buddha helps to point this out and to explain it. พระพุทธเจ้าพูดย้อนอีกทีสั้นๆง่ายๆว่าพระพุทธเจ้าอย่างมนุษย์นี่ช่วยทำให้เรารู้จักกฎคือกฎปฏิจจสมุปบาทนะแล้วก็พระพุทธเจ้าที่เป็นฌานทยานีพุทธะนั่นคือเป็นตัวกฎที่ครอบงำจักรวาลและอาทิพุทธะก็คือมูลเหตุที่ทำให้เกิดกฎหรือต้นเหตุของกฎเป็นสามชั้นกันอยู่อย่างนี้ Let me clarify it just a little bit by going backwards. The Manutsi Buddha is the human Buddha who teaches about the fundamental law of nature. This fundamental law is the Dhyani Buddha, which comes from the Ati Buddha, which is the source, the source of this law. So the Ati Buddha is the source from which arises the Dhyani Buddha, the law of how dukkha arises and is quenched. ถ้าเราจะมีความรู้อย่างสมบูรณ์เราต้องรู้จักพระพุทธเจ้าองค์นี้คือผู้บอกให้เรารู้จักกฎแล้วก็รู้จักพระพุทธเจ้าขั้นที่ลึกเข้าไปทยานีพุทธะคือตัวกฎปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ลึกขึ้นไปถึงอาทิพุทธะคือมูลเหตุที่เกิดกฎอันนี้ไม่จำเป็นก็ได้มันลึกเกินไปเรารู้ตัวกฎที่ทำให้ดับทุกข์ได้มันก็จะพอแล้วพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์นี่ช่วยให้เรารู้จักตัวกฎซึ่งเรียกว่าพระพุทธเจ้านอกประวัติศาสตร์ So first we must know the human Buddha who tells us about the law, the Dhyani Buddha. And then we must know this law of how dukkha arises and is quenched. Then beyond that, if we wish, we can go even deeper to know the source of that law, the Ati Buddha. But that's not completely necessary. That might be too deep or too much for most of us. But it's absolutely necessary that we all know this law. So we must know the historical Buddha who teaches of the
of the law, the Jnani Buddha, which is outside of history. ทีนี้เราเลิกเถรวาทเลิกมหายานไม่ให้เป็นอย่างเถรวาทไม่เป็นอย่างมหายานก็เป็นอย่างธรรมชาติแท้ธรรมชาติของสองจักรวาลมันกลายเป็นแต่ก็เรื่องผู้บอกกฎแล้วก็ตัวกฎและตัวเหตุให้เกิดกฎสามอย่างนี้เป็นใจความสำคัญ Here we can end Mahayana and Theravada. We can be finished with such distinctions and just deal with nature and the reality of nature. And then, very simply, there is the human Buddha who teaches about the law. There is the law itself, which is outside of history, and there is the source of that natural law. ทีนี้ก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าทำไมจึงเรียกกฎนั่นว่าเป็นพระพุทธเจ้าในฝ่ายในเทรวาทนี่ก็มีคำตรัสว่าพระพุทธเจ้าตรัสผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมเห็นในตัวร่างกายของพระพุทธเจ้าเองนี่ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็เมื่อเห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าองค์นั้นได้ตรัสรู้นั่นแล้วเอามาสอนนั่นนี่เห็นธรรมจึงเห็นพระพุทธเจ้าและสิ่งที่เอามาสอนในตัวกฎนั้นก็คือปฏิจจสมุปบาทจึงเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้านี่มีอยู่เป็นชั้นพระพุทธเจ้าผู้บอกให้เรารู้กฎนี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์แล้วตัวกฎนั่นเป็นพระพุทธเจ้านิรันดรนอกประวัติศาสตร์แล้วก็มีตัวเหตุที่ให้เกิดกฎอาทิพุทธนั่นเป็นที่มาแห่งกฎเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกโดยไม่ต้องถือว่ามหายานหรือเถรวาทแหละถือว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ความจริงของธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ Now what is the reason for, or the question arises, how is this law a Buddha? In the Pali scriptures it's recorded that the historical Buddha said the words, "Whoever sees the Dhamma sees me, and whoever sees Paticca Samuppada sees the Dhamma." This Buddha said that if you see my physical body, even if you touch it, you haven't yet seen the real Buddha. To see the real Buddha, one has to see the Dhamma, that is, to see this law of dependent origination. So this is why we say that this law is the true Buddha. That means there are three Buddhas, or three aspects or levels of Buddha. The human Buddha who has realized this law. The human Buddha who has realized it thoroughly and is then able to teach about it. And then there's this law of nature, which is the real Buddha. And then beyond that is the first Buddha, the original source or cause from which this law has come, the Ati Buddha. Now we can dispense with this business of Mahayana and Theravada and just deal with nature and the reality, the law of nature. Just deal with the Buddha Dhamma straight and simple. เดี๋ยวนี้เราอ่านหนังสือที่จะเขียนขึ้นเยอะแยะไปหมดมหาศาลหนังสือเขียนขึ้นเยอะแยะ
พูดถึงแต่พระพุทธเจ้าองค์นี้ในประวัติศาสตร์มีเรื่องอย่างนี้มีประวัติอย่างนี้แล้วก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้มีความคิดที่ว่าพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งคือองค์ที่พระพุทธเจ้าองค์นี้บอกให้พระเจ้าองค์นี้บอกให้รู้เรื่องพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเนี่ยคือเป็นองค์นอกประวัติศาสตร์ไม่ค่อยมีแล้วถ้ามีจะมีพูดถึงว่างก็ไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้าท่านจงนึกถึงหนังสือทุกเล่มที่ท่านเคยอ่านมาแล้วนะจะไม่เรียกกฎปฏิจจสมุปบาทนี่ว่าพระพุทธเจ้าเลยรู้จักกันแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวองค์ในประวัติศาสตร์อาตมาจึงถือโอกาสเรียกพระพุทธเจ้าองค์นี้ว่าพระพุทธเจ้าที่เรายังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าองค์นอกประวัติศาสตร์ We've read loads of books about Buddhism now. There are all these tons of books that have been written about Buddhism. And in all of them, they only talk about this historical Buddha. None of these books mention, or very, very few of these books even mention the law of nature. All the books are about this historical human Buddha. And only a few talk about the real Buddha, which the human Buddha taught about. But even these books that speak about this law of nature, they never say that this is in fact the real Buddha. So in all these books about Buddhism, all of them only talk about this one Buddha, the human historical Buddha, and they've totally ignored or forgotten about the real Buddha. So forgive us for taking this opportunity to talk about this Buddha which nobody seems to know about, the Buddha that is outside of history. เรายังจะต้องขอยืมคำฝ่ายมหายานมาอีก2 คำคือคำว่าอมิตายุบุตถะกับอมิตาภบุตถะอมิตายุพุทธะนั่นแปลว่าพระพุทธเจ้าซึ่งมีอายุที่เราคำนวณไม่ไหวคำนวณไม่ได้อมิตาภพุทธะแปลว่าพระพุทธเจ้าที่มีแสงสว่างที่เราคำนวณไม่ไหวคำ2 คำนี้ให้คำอธิบายดีมากคือสิ่งที่มีอายุจนคำนวณไม่ได้เป็นนิรันดรแล้วก็สิ่งที่ให้แสงสว่างจนคำนวณไม่ได้2 คำ There are 2 more words that we can borrow from Mahayana Buddhism, the Amitayu Buddha and the Amitabha Buddha. Amitayu Buddha means the Buddha of infinite age? age. The Buddha of infinite age, and Amitabha Buddha means the Buddha of infinite light. The meaning of these 2 words are very profound and useful. There is this thing which gives infinite age that we cannot measure, and there is this thing which gives infinite light. ที่นี่ท่านก็ใช้ความคิดสติปัญญาของท่านเองคิดดูที่ว่าอะไรบ้างที่มันจะมีอายุจนคำนวณไม่ได้มีแสงสว่างจนคำนวณไม่ได้มันก็ได้แก่สิ่งที่เรียกว่ากฎthe law
โดยเฉพาะก็กฎแห่งอิทัปปัจจยตากฎแห่งปฏิจจสมุปบาทกฎนี้มีอายุคำนวณไม่ไหวว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไรกฎนี้มีแสงสว่างคำนวณไม่ได้ว่ามันส่อแสงสว่างไปจนถึงไหนมันเป็นสิ่งที่คำนวณไม่ได้ทั้งโดยอายุและทั้งโดยแสงสว่าง You ought to reflect on this yourself. Ask yourself, what is there or what is it that has infinite age and infinite light? What in this universe can be described in such terms? If we go into this deeply, we'll see that there's nothing other than the law of itapajayata, the law of conditionality, of interconnectedness, the law of paticca samuppada, of how things arise dependent upon each other. This law of nature can be seen to have infinite age. There's no way you could count or measure its age. And it shines throughout the entire universe. Its light shines everywhere. There's absolutely no limitation on this law of itapajayata, of dependent origination. ทีนี้เราไม่พูดกันอย่างศาสนาแล้วจะไม่ต้องพูดกันอย่างศาสนาเราพูดกันอย่างวิทยาศาสตร์ดีกว่าให้นักวิทยาศาสตร์หรือวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยมาช่วยค้นคำนวณคิดดูอะไรบ้างที่จะเป็นสิ่งที่มีอายุไม่จำกัดno limit ไม่จำกัดแล้วมีแสงสว่างไม่จำกัดอายุไม่จำกัดแสงสว่างไม่จำกัดก็ให้นักวิทยาศาสตร์หรือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ช่วยค้นดู But now we don't have to be religious about this. Instead, we can be scientific. We can follow the spirit and methods of true science to investigate this. So we can ask the scientists to help us find what is this thing of unlimited age? What is this thing of unlimited light? What can the scientists tell us about this? เราขอเสนอสิ่งที่เรียกว่ากฎ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎอิทัปปัจจยตาคือสิ่งนี้นี่คือพระพุทธเจ้าที่มีอายุไม่จำกัดมีแสงสว่างไม่จำกัด We suggest that this is the law, the thing we call law, especially what we call the law of conditionality, the law of itapajayata. This, we suggest, is the Buddha of infinite age and the Buddha of infinite light. นอกจากว่าอายุไม่จำกัดแสงสว่างไม่จำกัดแล้วมันยังจะต้องกล่าวไปถึงว่าสถานที่ก็ไม่จำกัดคืออยู่ไปเสียทุกหนทุกแห่งไม่ยกเว้นอะไรที่ไหนนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดดู When we say unlimited age and unlimited light, we must also include unlimited space. This Buddha is not limited by space. It can be anywhere, everywhere, in everything. ข้อนี้จะช่วยท่านเข้าใจพระพุทธเจ้าองค์ที่สำคัญที่สุดนะคือองค์ที่พระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเห็นธรรม
พระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นธรรมพระพุทธเจ้าองค์พระธรรมองค์พระธรรมไม่ใช่องค์บุคคลไม่ใช่องค์บุคคลแยกบุคคลออกไปเสียก็เหลือแต่ธรรมพระธรรมพระธรรมคือกฎปฏิจจสมุปบาท These words will help you to understand the most important Buddha, the Buddha about which the historical Buddha said, "He who sees the Dhamma sees me. He who sees paticca samuppada sees the Dhamma." We're talking about the Buddha of Dhamma, the Dhammic Buddha, not the personal, historical, individual Buddha that everybody's familiar with. เมื่อตั้งปัญหาขึ้นมาว่าจะเห็นที่ไหนเห็นกันที่ไหนคำตอบมันมีว่าเห็นทุกแห่งเห็นทุกแห่งเอาท่านเหลือบตาไปที่ไหนดูที่ใบไม้ใบหนึ่งที่ใบไม้ใบหนึ่งก็มีกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทที่ต้นไม้ที่บุคคลที่สัตว์เดรัจฉานที่ไม่ว่าที่ไหนทุกอะตอมมันมีกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทเราเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงนี่ได้ทุกแห่ง Then if you ask, well, where can we see this Buddha? And we can answer, every place. You can see it everywhere. Look anywhere, and if you know how to look, you can see this Buddha. You can see this law of paticca samuppada. You can see it in the leaves, you can see it in the rocks, the sand, in the animals, in human beings. We can see it anywhere, everywhere that we look, this most important Buddha. ก็เผอิญมีคนยิวอเมริกันบอนเขาชื่อเอมมานูเอลเชอร์แมนเขาเขียนภาพสอนธรรมะเขาเขียนภาพขึ้นมาภาพหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จริงอยู่ที่หลังม่านแห่งความโง่ของคุณช่วยเข้าใจคำนี้ดีๆนะหลังม่านแห่งความโง่ของคุณเองพระพุทธเจ้าอยู่ที่หลังม่านแห่งความโง่ของคุณเองคุณจงหาม่านแห่งความโง่ของคุณให้พบแล้วคุณก็ทำลายมันเสียคุณก็จะพบพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงนี้เองที่หลังม่านแห่งความโง่ของคุณ And coincidentally, there's an American Jew who has painted some Dhamma pictures, which we have in the spiritual theater just over here. And there's one of them which he painted, which is called "The Real Buddha is Behind Your Own Curtain of Ignorance." If you want to find the real Buddha, it's right here, behind your own ignorance, your own stupidity. ขอให้สนใจสิ่งที่บังพระพุทธเจ้าคือม่านแห่งความโง่ของเราเองม่านสิ่งที่บังแล้วม่านนั่นก็คือความโง่เกิดเป็นม่านขึ้นมาบังพระพุทธเจ้าพระองค์นี้เราจงทำลายม่านนี้แล้วเราก็จะพบพระพุทธเจ้าองค์นิรันดรหรือกฎปฏิจจสมุปบาทหรือกฎอิทัปปัจจยตา We ought to be very interested in this thing which obstructs or blocks our view of the real Buddha. This thing that obstructs is a curtain. The curtain is something that blocks our view or doesn't let us see. This thing which is the curtain is our own ignorance, our own foolishness. And behind this ignorance is the real Buddha, the law of dependent origination, which the only reason we don't see it is because of our own stupidity. So we need to
we need to pay attention to our own ignorance in order to see beyond this blindness of ours. ที่เซ็นเตอร์ของเราสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็หมายถึงเราจะสอนถึงวิธีที่จะทำลายม่านแห่งความโง่ของเราเราจึงเรียนให้เข้าใจกฎปฏิจจสมุปบาทแล้วเราจะปฏิบัติให้ได้นั่นแหละเราจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระพุทธเจ้าองค์นิรันดรซึ่งได้รับการบอกกล่าวจากพระพุทธเจ้าพระองค์นี้พระองค์ในประวัติศาสตร์จะบอกให้รู้พระพุทธเจ้านอกประวัติศาสตร์ At our center where you're training, then we teach about dependent origination because this law is the thing that can destroy this curtain of ignorance. By understanding dependent origination, by seeing this for ourselves, this will rip apart the curtain of ignorance. And so this is why we talk about it. We follow the historical Buddha who has taught about this real Buddha so that we can see through our own veils of ignorance and blindness. ในที่สุดท่านก็จะเห็นได้เองว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่ฝรั่งยังไม่รู้จักไม่ค่อยจะรู้จักไม่ค่อยจะสนใจนั่นน่ะคืออะไรแต่ก็ขอบอกความจริงว่าแม้แต่คนไทยพม่าลังกาอะไรก็ไม่ค่อยรู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็ไม่ค่อยจะสนใจพระพุทธเจ้าองค์นี้แล้วก็จะไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเลยซ้ำไปคือเขาไม่ค่อยจะสนใจประโยคที่ว่าใครผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเขาไม่ค่อยสนใจประโยคนี้อย่างนี้ขอให้สนใจเป็นพิเศษแล้วก็จะได้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระพุทธเจ้าองค์ที่จะช่วยได้ So if you do this, if you study this, then you will meet the Buddha who the Farang, the white foreigners, who the Farang don't yet know. But we must be honest and say that the Thais, the Burmese, and the Sri Lankans don't know this Buddha either. The traditional Buddhists haven't paid any attention to this sentence that he who sees the Dhamma sees me, he who sees dependent origination sees the Dhamma. In these Buddhist countries, they don't pay any attention to this. And so they never think that the law of dependent origination is a Buddha, is the real Buddha. But if we go into this properly, we'll meet the real Buddha. The real Buddha is the Buddha that can actually help us. This is why we should find this Buddha. ที่นี่เราก็จะพูดกันถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับเพราะการเห็นหรือการรู้จักหรือการมีพระพุทธเจ้าองค์นี้พระพุทธเจ้าพระองค์จริงเราจะต้องรู้จักเราต้องเห็นเราต้องรู้จักแล้วเราจะต้องมีจนได้ Now we'll discuss the benefits, the advantages of knowing this Buddha or seeing this Buddha and then knowing this Buddha and then having this Buddha. We must both see, know, and have this Buddha if we're to benefit fully. ประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับจากการเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็คือเราจะได้รับชีวิตใหม่
จะเป็นคำคริสเตียนหรือคำอะไรไม่ต้องสนใจแต่เราจะเรียกว่าชีวิตใหม่คือ quench life ชีวิตที่เคว้นคือเย็น The highest benefit is that we will discover a new life. We'll come across a new life. Whether this is a Christian term or something doesn't really matter. What matters is that this life is totally quenched. It's thoroughly quenched. This is the highest benefit of knowing and having this Buddha. A quenched life คือสิ่งที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่านิพพานะในเมืองไทยเรียกว่านิพพานคำนี้เป็นคำที่เข้าใจยากและเข้าใจผิดและยังคงเข้าใจผิดกันอยู่ทั่วไปจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่ This quenched life is what is also known as Nibbana. Nibbana in Pali, Nippan in Thai, Nirvana in Sanskrit. This is something that is pretty much misunderstood all over the place. The word itself is very well known, but it is generally misunderstood, and so we need to make a correct, proper understanding of what it means. มันเป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งอย่างกลับตรงกันข้ามนิพพานนั่นแปลว่าไม่ตายแต่ไปแปลว่านิพพานว่าตายแต่นิพพานว่าตายมันตรงกันข้ามอย่างยิ่งนิพพานหรือ quench life มันไม่ตายโดยประการทั้งปวงจะไปเข้าใจว่านิพพานแปลว่าตาย Some teachers or experts have got it so wrong that they've given Nibbana the opposite meaning. They go and it's come to the point where many people say that Nibbana means death. These so-called teachers have got it totally upside down. Nibbana has nothing to do with death. The quenched life knows no death. It's the fullness of life and has nothing whatsoever to do with death. มันเป็นไปได้ว่าในอินเดียความรู้ทางศาสนาเป็นไปถึงขนาดสูงสุดจนพูดว่านิพพานคือตายนิรันดรตายที่เด็ดขาดตายสิ้นสุดตายนิรันดรนั่นเรียกว่านิพพานเขาจะต้องเข้าใจว่านิพพานใช้กันมาแต่ก่อนพุทธกาลทุกนิกายใช้คำว่านิพพานร่วมกันอธิบายต่างกันจะต้องมีลัทธิสูงสุดในอินเดียที่พูดว่านิพพานคือตายเด็ดขาดตายนิรันดรแล้วก็สอนทั่วไปมันเข้ามาแทรกแซงในพุทธศาสนาในประเทศไทยนี่ชาวฮินดูเข้ามาสอนก่อนพุทธเขานิพพานอย่างนี้มาสอนให้ก่อนก็ได้เราจึงเข้าใจนิพพานว่าตายซึ่งผิดที่สุดไม่มีอะไรจะผิดIt's possible that in India long ago there was a certain sect or school which taught this very high teaching about Nibbana, that Nibbana is eternal death. You should know that before the Buddha's time, there were many different schools in India that were teaching about Nibbana. Each would teach Nibbana or Nirvana in its own particular way, explaining it differently. And it's possible that one of these taught that Nibbana is eternal death. And in saying so, there might be some profound religious understanding. And we should know that this kind of teaching came to Thailand before Buddhism. And so it's been very easy for this idea that Nibbana is eternal death to insinuate itself into Buddhism. But we need to recognize that this is not
the proper teaching of Buddha Dhamma. It's something outside of Buddhism which has been snuck in or dragged in or something like that. ประชาชนชั้นชาวบ้านทั่วๆไปทั่วๆชาวบ้านประชาชนทั่วๆไปนี่ก็ยังเข้าใจว่านิพพานเป็นความตายนิรันดรตามที่ฮินดูสอนต่อเมื่อเรียนพุทธศาสนาจึงจะรู้ว่าไม่ตายกลับตรงกันข้าม Ordinary peasants, farmers, and city dwellers, ordinary people, have the understanding that nibbana means eternal death. It's only when they come to actually study Buddhism, when they really study what the Buddha taught, then they find out that nibbana doesn't mean that at all. Nibbana means the opposite. Nibbana is eternal life. ขอให้ท่านสนใจความหมายของคำว่า quench คือ quench ของทุกสิ่งที่เราไม่ปรารถนาสิ่งใดก็ตามกี่อย่างมากกี่ร้อยอย่างพันอย่างแต่ที่เราไม่ปรารถนา quench ออกไปของสิ่งเหล่านั้นนั่นคือนิพพานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง quench แห่งความทุกข์Should be very interested in the meaning of the word quench or quenched. We're talking about a life where all the undesirable and unworthy things are quenched, where these things are quenched from outside of our life, especially that which we call dukkha. A life is quenched truly when all dukkha is quenched from it. เราจะต้องหา quench ให้พบในสิ่งที่กำลังไม่ quench สิ่งที่กำลังเป็นทุกข์เป็นร้อนยุ่งทรมานไปวุ่นวายไปหมดในนั้นจะต้องหา quench ให้พบความดับทุกข์มันมีที่ความทุกข์มันมีที่อื่นไม่ได้ความดับทุกข์มันมีที่อื่นไม่ได้กว่าการพูดมันต้องมีที่ความดับทุกข์มันต้องมีที่ความทุกข์เราต้องหาความดับทุกข์ที่ความทุกข์ให้พบมันต้องหาที่ตัวความทุกข์นั่นเอง The quenching of dukkha is in dukkha itself. To look for the end of dukkha in some place else is just a waste of time. We don't have to waste our energy talking about it. The ending, the cooling, the quenching of dukkha can only be found in dukkha itself. So we need to discover dukkha and know this dukkha if we're going to find the quenching of it. ที่นี่เรามีบทเรียนที่สอนโดยวัตถุเรียนโดยวัตถุสิ่งของอยู่ที่ตรงนู้นอยากจะให้ขอให้ร้องให้ท่านไปดูเรามีสระใหญ่ที่กลางสระนั้นมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นนี่เป็นบทเรียนสอนโดยวัตถุเรื่องนิพพานสระใหญ่นี่คือวัฏสงสารมหาสมุทรแห่งความทุกข์เรียกว่า Ocean of Wax มหาสมุทรแห่งขี้ผึ้งเดี๋ยวเป็นลิควิดเดี๋ยวเป็นโซลิดเดี๋ยวเป็นแข็งเดี๋ยวเป็นอ่อนเดี๋ยวเป็นแข็งเดี๋ยวเป็นอ่อนคือเป็นของหลอกความสุขความทุกข์ความสุขความทุกข์ความสุขความทุกข์เป็นทะเลแห่งวัฏสงสารแต่ที่กลางทะเลนั่นจะหาพบนิพพานที่ต้นมะพร้าวมันไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์มันคงที่มันเป็นนิรันดรมันเป็นเย็น quench นิรันดรถ้าเข้าใจเรื่องนี้ได้จะดีมากไปดูกันสักทีไม่เป็นไรอยู่ที่ตรงนั้นเราจะต้องหาพบนิพพานท่ามกลางแห่งความทุกข์จะหาพบ quench life ท่ามกลางไอ้ life ที่มันเดือดพล่านนั่นเอง Here we have certain physical aids to understanding the Dhamma. Just about 200 meters this way, there's a pond. It's called the Nalike Pond.
The pond is symbol, or the pond is called the sea of wax, the ocean of wax. This pond is symbolic of the ocean of wax. We use wax because wax can be solid, it can be liquid, it can be hard, it can be soft, it can be hot, it can be cool. Wax is changing very easily. This is a symbol of samsara, the world of arising and decay. This always changing world where there's happiness, there's sorrow, there's happiness, sorrow, there's happiness, dukkha, over and over again, back and forth. The pond is a symbol of this, of the sea of wax, the sea of samsara, where things are just spinning around. Happiness, dukkha. But if you look right in the middle of the pond, there's a single coconut tree. And the coconut tree isn't caught up in any of these dualities. The coconut tree isn't like the rest of it. It's not caught in the dualities. The coconut tree just stands there. This is a symbol of nibbana. And so, if you have some time, go take a look at it. It's not too far away. And if you understand the meaning of this, if you really understand it, then that will be wonderful, because you'll understand nibbana. ที่ต้นมะพร้าวนั่นน่ะฝนตกไม่ถูกฝนตกไม่ถึงฟ้าร้องไม่ได้ยินฟ้าผ่าไม่ได้ฟ้าผ่าไม่ถูกต้นมะพร้าวนั่นเป็นซิมโบลของ quench life. That coconut tree, the rain doesn't touch it, the thunder doesn't shake it, the lightning can't strike it. That coconut tree is a symbol of the quenched life. ท่านไปนั่งรอบสระนั้นและทำสมาธิเข้าใจความหมายของต้นมะพร้าวเป็นการศึกษาที่ดีที่จะรู้จัก quench life ที่เป็นผลของการเห็นปฏิจจสมุปบาท You can go sit on the banks of that pond, calm the mind and concentrate it, and then meditate on the meaning of that tree. Meditate on the meaning of the quenched life. ทีนี้เราก็พูดกันถึง quench life อีกทีหนึ่งมันเป็นความหมายที่ควรจะเข้าใจเพื่อนๆของท่านเคยได้ยินคำนี้แล้วก็ชอบ quench life นี่คือ life ที่ไม่กัดเจ้าของชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของนี่คือ quench life ถ้ายังไม่เคว้นอยู่เพียงใดชีวิตนี้จะกัดเจ้าของชีวิตนั่นแหละจะกัดเจ้าของมันไม่ใช่ quench life. Let's look some more at this quenched life. There's something we've said about this quenched life which your friends who've come before you have really appreciated. We've said that the quenched life is the life that doesn't bite its owner. This, to the degree that life is not quenched, life itself will bite its owner. Whenever life is not yet quenched, it will turn on its owner and bite it. But when life is quenched, then life doesn't bite its owner. ท่านกำลังมีชีวิตที่กัดเจ้าของใช่ไหม Right now your life, you've got a life that is biting its owner, don't you?
ชีวิตชนิดที่ประเดี๋ยวความรักกัดประเดี๋ยวความโกรธกัดประเดี๋ยวความเกลียดกัดประเดี๋ยวความกลัวกัดนี่ใช่ไหม One moment love is biting, another moment anger bites, and then hatred bites, or then fear bites. Isn't this how it is? ท่านชอบความตื่นเต้นไอ้สิ่งที่ให้เกิดความตื่นเต้นแก่ท่านดูนั่นดูนี่เห็นนั่นเห็นนี่เกิดความตื่นเต้นท่านกลับเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ความตื่นเต้นทุกชนิดไปดูมวยไปดูฟุตบอลไปดูบ้าบอมันเป็นความตื่นเต้นความตื่นเต้นนี่ก็กัดเจ้าของ You like to get excited, don't you? You like to be stimulated and excited to see things and experience things that excite us. This is something we get into. You ought to know that all kinds of excitement, watching boxing, going to football games, watching videos, all these crazy and lunatic things people are doing, all of this excitement bites its owner. ความหวังอย่างโง่เขลาในอนาคตที่ยังไม่มาและความอาลัยอาวรณ์อดีตที่ผ่านไปแล้วนี่ก็กัดเจ้าของ Foolish hopes about the future and longing the past, missing things from the past, both of these also bite their owner. ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือความอิจฉาริษยาไม่รักผู้อื่นไม่ยินดีด้วยความได้ของผู้อื่นนี่เรียกว่าความอิจฉาริษยานี่ก็กัดเจ้าของไม่กัดผู้ถูกริษยาด้วยซ้ำไปแต่ว่ากัดเจ้าของ Another one is envy, not loving others, not being happy when their fortune is good. This envy also bites its owner. It doesn't bite the person, the object of the envy. It just bites the owner of the envy. ความหวงขี้เหนียวจะหนีทั่วไปก็ดีความหึงทางเพศตรงกันข้ามก็ดีความหวงและความหึงนี่ก็กัดเจ้าของ Possessiveness, stinginess, jealousy about one's husband or wife, all of these also bite their owners. ลองดูว่ามันจะเคว้นได้อย่างไรความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหึงหวงนี่มันทำให้ไม่เคว้นท่านดูเองว่ามันไม่เคว้นอย่างไรนี่คือชีวิตกัดเจ้าของ So how are we going to quench all these things? Greed, anger, hatred, fear, worry, excitement, hoping after the future, longing after the past, envy, jealousy, possessiveness. All of these are hot. All of these are biting their owners over and over again. What are we going to do about all this biting? Do we like being bit over and over again by life? ถ้าเรามีพระพุทธเจ้าพระองค์จริงที่พูดมาแล้วเนี่ยชีวิตจะไม่กัดเจ้าของเพราะมันไม่มีเจ้าของให้กัดจะไม่มีตัวตนเจ้าของไม่มีเจ้าของที่เป็นตัวตนให้กัดชีวิตเลยไม่กัดเจ้าของ If we have the true Buddha who we were talking about earlier, then life won't bite its owner because there won't be an owner.If we've got the real Buddha, then we realize that there is no self or owner of life. And then there's nobody to be bit, and life can't bite its owner anymore.
เดี๋ยวนี้ชีวิตมีธรรมะสูงสุดยอดสุดของธรรมะเรียกว่าอาตัมมยตาอาจจะเป็นคำที่แปลกเกินไปสำหรับท่านจะไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินแต่อยากจะให้รู้จักจะขอร้องให้ท่านรู้จักพยายามรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอาตัมมยตาซึ่งมีแล้วชีวิตไม่กัดเจ้าของท่านเรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทปฏิบัติได้เสร็จแล้วท่านจะมีอาตัมมยตา The highest Dhamma, the Dhamma that makes it so life can't bite its owner, is called Adhammayata. Adhammayata. This may be a strange word that you've never heard before, but it's the highest Dhamma. If you study dependent origination thoroughly and really see it, then you will have a Dhammayata. And when you have a Dhammayata, there's nothing that can bite its owner. With a Dhammayata, the mind is beyond all that. ก็จะมีคำแปลที่ง่ายๆสำหรับคนทั่วไปจะรู้จักได้ทันทีสำหรับคำนี้ก็ว่า spiritual equilibrium เป็น equilibrium ที่สูงสุดเป็นชั้น spiritual equilibrium นี่คืออตัมมยตา One translation of Adhammayata, which everybody ought to be able to understand, is spiritual equilibrium. This spiritual equilibrium is the meaning of Adhammayata. เดี๋ยวนี้จิตอยู่ในภาวะที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้คอนครอบไม่ได้คอนดิชั่นไม่ได้จิตอยู่เหนือการปรุงแต่งทุกอย่างมันจึงเป็นอีควิลิเบรียมชนิดสปิริตชัวลความที่จิตคงที่จนอะไรปรุงแต่งไม่ได้นี่คืออตัมมยตา When the mind is in a state where nothing can concoct it, nothing can condition it, nothing can cook it, that is called Adhammayata. The mind in that state has spiritual equilibrium. It's when the mind is unshakable, invulnerable. This is the meaning of Adhammayata. เราควรจะมีคำแปลของอตัมมยตาที่ดีที่สุดให้ไปอยู่ใน dictionary คำพูดภาษาพูดของมนุษย์มันมีประโยชน์ที่สุดเป็นสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะมีควรจะได้มีความหมายเท่ากับนิพพานหรือว่ามีความหมายเท่ากับว่าไปอยู่กับพระเป็นเจ้านิรันดรของคริสเตียนอะไรก็แล้วแต่มันคงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อะไรทำไม่ได้มันเป็น spiritual equilibrium. This word a translation of Adhammayata ought to be in the dictionary. Right now, nobody in the world knows Adhammayata. This word isn't in the dictionary, and so people don't know about it. So we need to put this word in the dictionary because it's got a most important meaning. The meaning of Adhammayata is the same as Nibbana. It's the same as being in the kingdom of God. The meaning is the same. The mind is invulnerable, unshakable. It's beyond being conditioned or concocted or messed up by anything. So let's put this word in the dictionary. มันอาจจะเป็นเพียงคำพูดสั้นๆคำเดียวว่า
unconconctability unconditionability of the mind คำเดียวสั้นๆ unconconctability ช่วยจำไว้จะทำไว้ในใจว่านั่นแหละเป็นจุดสูงสุดของมนุษย์นะเป็น quench life ที่สุดไม่มีอะไรสูงกว่า A single word like unconcoctability or unconditionability, we should remember this word and reflect on it deeply until we understand it thoroughly. It's one word, unconcoctability, meaning the state of mind that where nothing can concoct it. We should remember this and go into it deeply. ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นทำไมมันจึงคอนคอปไม่ได้คอนดิชั่นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบ positive net และ negative net ของทุกๆสิ่งของทุกๆสิ่งมันอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบ Why then is the mind unconcoctable? There is unconcoctability because it is above the influence of all positiveness and negativeness. When no positiveness or negativeness can affect the mind, then it is unconcoctable. ถ้าความเป็นบวกหรืออิทธิพลของความเป็นบวกครอบงำจิตใจของเราก็มีเส้นหรือตัวตนชนิดบวกถ้าความเป็นลบครอบงำจิตใจของเราก็มีเส้นหรือตัวตนชนิดลบเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบนั่นคือไอ้ตัวความทุกข์ When positiveness or some positive influence concocts the mind, then there is a positive self. When negativity or some negative influence concocts the mind, there's a negative self. One moment positive, one moment negative, positive, negative, positive, negative. All these selves. This is the symptom. These are the symptoms of dukkha. This is when life bites its owner. เดี๋ยวนี้จิตของเราเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบแล้วมันจะเคว้นได้อย่างไรมันจะเคว้นได้อย่างไรถ้ามันเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบ When life is like this, positive, negative, positive, negative, positive, negative, over and over again, back and forth, how is life going to be quenched? ไอ้ความที่เดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบนั่นน่ะคือสุนัขกัดเจ้าของอย่างยิ่งอย่างสูงสุด This state of life of positive, negative, going back and forth like that, this is a dog biting its master. This is what it really means when a dog turns on its master. ที่นี่มันมีปัญหาว่าท่านจะเห็นว่านี่มันมากเกินไปสูงเกินไปมากเกินไปหรือเป็น abnormal เสียแล้วไม่อยากจะสนใจเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะผลของการเห็นปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจตามันทำให้เกิดผลอย่างนี้คืออยู่เหนือบวกเหนือลบ Now there might be the problem that some of you are thinking, oh, this is too high, this is too profound, this is so far out it's abnormal or something like this. If you're thinking like that, there's not much we can do for you, because this is just the way it is. This is the natural result of seeing, of thoroughly understanding the law of dependent origination. When we see this law, then this is how things are. There is this unconcoctability of the mind, where it's free of all this positive, negative,
biting and messing up. ในพุทธศาสนาเรามีคำพูดคำหนึ่งซึ่งท่านควรจะสนใจอย่างยิ่งคือคำว่าเหนือโลกเหนือโลกเหนือโลกโดยประการทั้งปวง In Buddhism we have an important word which you should be interested in. It's the word above the world, to be above the world. ในลัทธิอื่นในศาสนาอื่นอาจจะไปหยุดเพียงแค่ว่า the better world หรือ the best world เราไม่ต้องการ world เราต้องการอยู่เหนือโลกโดยประการทั้งปวง In some religions they may go only so far as a better world or the best world, some heaven or paradise. But in Buddhism we're not interested in any world. We want to be above the world, beyond it, beyond all worlds. เหนือโลกนั่นแหละคือเหนือบวกเหนือลบเหนือโลกคือเหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบอิทธิพลของความเป็นบวกความเป็นลบเต็มไปในโลกทั่วไปทั้งโลกเราจะอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบเรียกว่าอยู่เหนือโลกหมดปัญหาไม่มีปัญหาอะไรเหลือ Above the world means above positive and negative, above the influence and power of all positiveness and negativeness. The world is full up with positive and negative. The world is just all this positiveness and negativeness. To be above it, all this positive and negative is to be above the world. This is where nothing bites its owner. เมื่อคนพ้องสมัยกับพระพุทธเจ้าคือเหลาจื้อในประเทศจีนเขาก็สอนการอยู่เหนืออิทธิพลของยินและยางอยู่เหนืออิทธิพลของยินและยางก็คืออยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบนี่ก็มีผู้สนใจมีผู้สอนมีผู้พยายามกันมานานแล้วเหมือนกันแหละ In China, at the same time as the Buddha, there was a man named Lao Tzu who taught about being above and beyond the influence of yin and yang, to be free of the power of yin and yang, which is the same thing as we're talking about. So people have been interested in this, have tried to understand it, have tried to practice it for thousands of years, not just in India. ก็ในคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองแต่เป็น Old Testament ตอนใบแรกๆก็สอนเรื่องนี้คือพระเจ้าบอกอย่ากินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่ว Good and Evil อย่าไปรู้ดีรู้ชั่วมันจะยึดชั่วยึดดียึดชั่วแล้วอยู่ใต้อิทธิพลของดีของชั่วนี่ก็แปลว่าพวกยิวหลายพันปีมาแล้วมันก็รู้เรื่องว่าอย่าไปอยู่ใต้อิทธิพลของ Good and Evil มันก็อย่างเดียวกันที่ว่าเราจะไม่อยู่ใต้อิทธิพลของบวกและลบ Even in the Bible, although only in the Old Testament you can find this. At the very beginning, God tells man, don't eat the fruit that will make you know good and evil. What this means is if we know good and evil, then our minds will be trapped by this knowledge and will be under the influence of goodness and evilness. So what this shows is that the Jews, many thousands of years ago, understood this same basic fact. เป็นที่น่าเสียใจที่ว่าชาวคริสเตียนเขาไม่ได้ถือเอาคำสอนข้อนี้ว่าเป็นหัวใจของ Christianity beyond good and evil เนี่ยเขาไม่ได้ถือเอาข้อนี้เป็นหัวใจของ Christianity ถ้าเขาถือเอา
ข้อนี้เป็นหัวใจของคริสเตียนิตี้ก็จะมาเข้าเรื่องของเราที่ว่าอยู่เหนือโลกเหนือบวกเหนือลบ It's a shame that the Christians didn't take this to be the heart of Christianity. It's unfortunate that they didn't take this being beyond the knowledge of good and evil as being the heart of Christianity. If they had, then that would be right, exactly the same thing that we're discussing here. ตลอดเวลาที่เรายังอยู่ภายใต้อิทธิพลของบวกและลบ ชีวิตนี้ไม่อาจจะไม่อาจจะมี quench life เราต้องพยายามให้อยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่จะช่วยท่านให้อยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบ All the time that life is under the influence of positive and negative, it won't be able to quench. There won't be any quenching of life so long as it's trapped within all this positive and negative. Dependent origination will teach us how to be free of this power of positive and negative. So we hope that you'll try your best to understand dependent origination so that you can be free of all this biting of positive and negative. ที่ขอร้องอย่างยิ่งว่าการศึกษาอบรมที่เซ็นเตอร์นี่นะขอให้ท่านสนใจที่จะรู้จะเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องสำคัญที่สุดที่จะทำให้อยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบขอให้สนใจอย่างยิ่งเข้าใจเรื่องนี้จนได้เรื่องปฏิจจสมุปบาทซึ่งอาจารย์จะสอนท่านทั้งหลาย So at the center, please be very interested in this. Please try your best to understand the meaning of paticca samuppada in the most profound way that you can. Your instructors will explain it to you. Please pay careful attention and do what you must to understand it. This is very important that you if you're going to meditate, it's very important that you first have a good understanding of dependent origination. เรื่องปฏิจจสมุปบาทหรือพระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระพุทธเจ้าพระองค์นิรันดรนั่นจะสอนให้เรารู้เรื่องความเป็นมายาdelusive มายาของบวกและลบมันเป็นมายาทั้งบวกมายาทั้งลบทั้งบวกทั้งลบเป็นมายาเราเลิกโง่เลิกไม่หลงในมายาของบวกและลบเราก็จะถึงในโลกุตระเหนือโลกมีชีวิตชนิดเคว้นถึงที่สุดเลย The real Buddha, the Buddha of dependent origination, will teach us the elusiveness, the illusoriness of all positive and negative, and then we'll be able to go beyond it and be free. เรายังอยู่ใต้อิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบในโลกนี้เราจะศึกษาอย่างวิทยาศาสตร์ก็ได้จะศึกษาอย่างพุทธศาสนาก็ได้ให้รู้ว่าบวกและลบเป็นมายาไม่ใช่ความจริงเราทำลายความโง่หรือความหลงในเรื่องนี้เสียได้เราก็จะเหนือบวกเหนือลบชีวิตจะเคว้นถึงที่สุดไม่กัดเจ้าของอีกต่อไป You can study this in a scientific way. You can study it in a
a Buddhist way. What matters is seeing the illusoriness of positive and negative, seeing that positive and negative are just illusions. They're not actually true or real. Seeing this, then, life will be quenched. It won't bite its owner anymore. โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนเรื่อง relativity of time and space ของไอน์สไตน์เนี่ยถ้าท่านศึกษาได้ถึงที่สุดก็จะรู้ความเป็นมายาของบวกและลบแล้วก็จะอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและลบเช่นเดียวกับพุทธศาสนาซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยเหมือนกัน In particular, if you study Einstein's teaching about the relativity of time and space, if you study these things, then you'll see that positive and negative are just illusions. And so this will bring us to the quenching which Buddhism aims for. And in fact, Buddhism is a science in the same way. ขอให้รู้ปฏิจจสมุปบาทรู้ปฏิจจสมุปบาทหรือพระพุทธเจ้าองค์จริงนี่อย่างยิ่งเถิดแล้วไอ้ relativity of time and space ไม่อาจจะหลอกลวงเราอีกต่อไปไม่อาจจะหลอกลวงเราอีกต่อไปเรื่องก็สิ้นสุดของquench. Please study dependent origination, and then the relativity of time and space won't be able to deceive you or trick you anymore, and then things will be quenched. ขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีทนฟังมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วขอให้พยายามให้รู้จักปฏิจจสมุปบาทจะได้ประโยชน์คุ้มค่าขอยุติการบรรยาย Finally, we'd like to thank you all for listening for almost 2 hours. Thank you for listening, and we hope that you will try very hard to understand dependent origination. So today's meeting is closed.